N be kuma kenseŋo le fo la, miŋ maŋ ke tooɲaa ti, n te miŋ ke la noo, n be wo le yitandi la, i si a je ko moolu ye a fo ko n kaari ka ɲiŋ ne ke noo, a ye a tara ko puru ɲiŋ kamma la doroŋ ŋa duniyaa naafuloo soto. Don't forget to subscribe, like and share. Puru ɲiŋ kamma la doroŋ ŋa duniyaa too soto. Puru ɲiŋ kamma la doroŋ ŋa duniyaa darajoo soto. Niŋ a ye a tara ko Ala ɲaasilaŋo be sondomoo kono, a loŋ ko luŋo miŋ na deenaanoo ka wuluu naŋ, a bulu fuloo be bitiriŋ ne, a be ɲiŋ ne fo kaŋ ko, n naata duniyaa niŋ a kono kono feŋo bee be tara la nte le buloo kono. Kabiriŋ i bi taa luŋo miŋ na, wolu ye i buloo yele ka a ye Ala n fele. N naata duniyaa kono le, nte niŋ feŋ maŋ naa. Bari kabiriŋ n futata jaŋ, ŋa n sisoo faa le, n lafita duniyaa naafuloo bee kafu la naŋ, n lafita duniyaa darajoo bee kafu la naŋ, n lafita duniyaa palaasoo bee kafu la naŋ. A fele n taata fo n korita. Bii a fele n ka muru ne ka n bulu kenseŋo. Ŋa a bee tu duniyaa. A ka muna ko furee niŋ a ka faa, a buloo ka tu yeleriŋ. A buloo ka tu yeleriŋ ne teŋ. Niŋ deenaanoo wuluuta doroŋ, a fintita naŋ banta, a la kumboo foloo doroŋ a buloo ka tara bitiriŋ teŋ. Muŋ ne wo saabu, wo le ɲiŋ ti ko. Wo le ɲiŋ ti lonnaalu ye ɲiŋ ne fo ko. I ko daliiloo miŋ be jee wo le ɲiŋ ti a niŋ jikoo le ka naa ko duniyaa, a niŋ a kono kono feŋo bee be tara la nte la ɲiŋ buloo le kono. Wo le ye a tinna hadamadiŋo ka tara a try kaŋ fo janniŋ a la saayaa teema la. Ɲiŋ ne ye a tinna hadamadiŋo buka fasi, a be a try kaŋ fo janniŋ a la saayaa teema la. Niŋ a maŋ, a be duniyaa naafuloo soto la, walla a ye duniyaa darajoo soto, walla a ye duniyaa kono kono feŋolu soto, walla a ye duniyaa moolu soto, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko duniyaa la ate be tara la wo ŋeti-ŋetoolu la. Niŋ a naata duniyaa wo bee kata, imma a naata palaasoolu soto le baŋ, bari luŋo miŋ na i bi taa la, wolu niŋ wo feŋolu feŋ buka taa niŋ a maŋ ke i la baaroo dammaa ti. Allahu akbar. I niŋ feŋ buka taa niŋ a maŋ ke i la baaroo dammaa ti. Wo le ye a tinna kiilaa alayhi salatu wassalam a ko n ye ko, yatba'ul mayta thalatha, feŋ saba le ka furewo dandaŋ. Wo le mu muŋ ti? Wo feŋ saboolu, minnu ka furewo dandaŋ, a ko fa yarji' ithnayni, fuloo bee ka seyi naŋ ne, wa yabqa wahid, kiliŋ dammaa le ka tu a fee kaburoo kono. Sahaabalu ko a ye ko, je i ko feŋ saba le ka furewo dandaŋ, a ko i ye ko haa. Ɲiŋ feŋ saboolu wo lemu feŋ jumaa ti? A ko i ye niŋ moo faata, wa ahlahu, wala moolu ka a dandaŋ ne ka taa baadee koo to. Wo mu kiliŋ ne ti. Kiliŋ ne wo ti. Fulanjaŋo. A ko i ye ko, niŋ naafuloo be a bulu, i be a bulandi la a la motoo kono le, i ye a bulandi, i ye a samba, i ye taa samba baadee koo to. Wo lemu fulanjaŋo ti. Wo lemu fulanjaŋo ti. Sabanjaŋo. A niŋ a la moolu, kabiriŋ wolu ye a dandaŋ, a ye ko sabanjaŋo, a niŋ a la baaroo. A niŋ wolu bee ka taa le. A niŋ ɲiŋ baaroo bee, i bee ka taa kaburu koo to le. Bari niŋ i futata kaburoo bundaa to, a la moolu ka a fo le jaŋ ne mu n dandulaa ti. A la naafuloo fanaŋ siyaata ɲaa wo ɲaa, a be bankoolu le kono baŋ, a be laariŋ duniyaa moolu le buloo kono baŋ, a ye a landi daa wo daa, niŋ a la mangasinoolu niŋ a la feŋolu bee. Keetaalaalu le ka wolu miira de. Baadiŋolu le ka wo miira de. Moo koteŋ toomaalu le ka wo miira. Bari silaŋ ate a niŋ wo buka taa. A faata wo la le saayiŋ. A faata a la, hani i ye a landi, a be a ke la ɲaadii? A si a domo, i ye a loŋ n ka doolu je le ko, niŋ i la moolu faata i ka tabiri diimaa le ke, i ye a samba i ye dinkoo kono. Mashallah. A si ke noo wolu, tuma doo, wolu maŋ a loŋ Ala ye muŋ ne fo moo faariŋo la kuwo to. Saayiŋ muŋ ne be tu la a bulu jee, wa yabqa amaluhu, a la baaroo dammaa le be tu la jee. I la baaroo ye miŋ ke, niŋ a beteyaata, a te tambi la montoroo waati kiliŋ ne, i si i la baaroolu bee je, biriŋ ite la wuluuta luŋo miŋ na, fo i faata luŋo miŋ na, i ye miŋ wo miŋ baara i si a je. Niŋ a ye a tara betemaa lemu, i ɲaa be tara la a kaŋ. Niŋ jawumaa lemu, i ɲaa be tara la a kaŋ. Niŋ betemaa niŋ jawumaa lemu, i be betemaalu je la, i be jawumaalu je la. Ite dammaa kiliŋ. Ite kiliŋ, ite le ye ɲinnu bee baara. I ye miŋ wo miŋ baara diboo kono, i be looriŋ daamiŋ. I ye miŋ wo miŋ baara kulloo kono, i be looriŋ daamiŋ. I ye moo dookuu le baŋ, i ye a tiiɲaa le baŋ. I ye moo kooma kuma le baŋ. I ye moo ke ɲaa wo ɲaa ɲaama. I ɲiiɲaata moo fee le baŋ. I ye feŋ kendoolu le dii moo la baŋ. I ye a so naafuloolu la baŋ. I ye a so londoolu la baŋ. I ye a maakoyi le baŋ. I ye wo baara kende wo baara kende ke jee, i be a je la laariŋ ne. I be a fo la, aywa, yaara niŋ nte ŋa a loŋ, ŋa n na baara kendoolu kafu. Wo le ye a tinna, Seydina Omar, a ka ɲiŋ fo a la kaccaa kono, a niŋ a la moolu be siiriŋ, a ko laakira moo bee be nimisa la le, ka, bari i ye kuma kutoo naati naŋ. A ko i ye hankay. A ko i ye kaatu niŋ miŋ ye baara kendoo ke, kabiriŋ i ye i la aljanna koridaa je, yaara faŋ doo la baara kendoo taa siyaata i ti. I ko muŋ ne ye ɲiŋ taa siyandi, i ko a la baara kendoo, i ka a fo le niŋ ŋa a loŋ nuŋ ŋa n na baara kendoo lafaa, puru n fanaŋ na koridaa ye tambi kaari taa la. Allahu akbar. Niŋ i ye baara kuruŋo baara, i ye i la koridaa yitandi i la, i ye a je i be a fo la ko niŋ ŋa a loŋ nuŋ, n kana ɲiŋ baara kuruŋo baara kaatu jamma ɲaŋ na ke la nuŋ nte la koridaa ti, n lafita taa la nuŋ ɲiŋ koridaa doo le to. Bari muŋ ne ka wo bee naati, wo loŋ Ala ɲaasilaŋo. Tooɲaa. Miŋ ka ɲiŋ bee fudu, wo loŋ Ala ɲaasilaŋo ti. Wiyen bii nte niŋ i se sii jaŋ. Misaaloo to, astafurullah, Ala kana a kuwo dundi n sondomoo kono. Ŋa loo jaŋ, ŋa n faŋ ke ko, nte ŋa ɲiŋ bee noo le. Puru ɲiŋ kamma danko doroŋ moolu ye tara nte buloo kono. Niŋ moolu naata ŋa i saba naŋ, fo ŋa a je ko moolu be nte buloo kono le. Niŋ i ko ɲiŋ bee, meŋ ne ɲiŋ bee ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko. N ko i ye ko wiyem. Nte hani moo faata n ka a balundi le. Nte hani moo si kuraŋ ko miŋ wo miŋ, niŋ ŋa n buloo laa a kaŋ a ka kendeyaa le. I ye a loŋ ɲiŋ bee n ka ɲiŋ miŋ fo, munaŋ n ka Ala le fo? N maŋ Ala fo jee de. Seyitaane le be nte faŋo bala. VM. Saayiŋ saayiŋ i la ɲiŋ koridaa kono jaŋ n be n buloo le kuruntu la doroŋ baabaliŋo be taa. Haa? Pour ɲiŋ kamma doroŋ n ka moolu le saba. Niŋ ŋa n buloo laa bankoo to saayiŋ saayiŋ teŋ, n ka a je le fo banku fata 7 to. Allahu akbar. Kabiriŋ ŋa wo fo doroŋ ŋa moolu, ŋa i la moolu la uquloo taa, i hakkiloolu taa. Moolu be a fo la, he, ɲiŋ kaari be ɲiŋ dulaa kaari. A ko niŋ a ye a buloo loo bankoo to doroŋ, a ka taa le fo banku fata 7 to. Kaari be ɲiŋ dulaa to. A ko niŋ a pareeta, niŋ a ye ɲiŋ ke teŋ saayiŋ saayiŋ doroŋ, jiibulu baa si bori jaŋ, baa si bo jaŋ. Muna fo hadamadiŋo faŋo si wo ke noo le baŋ, apart from Prophet Musa miŋ ye a loŋ ko Ala ye daliiloolu dii a la, aniŋ ka dookuwo dii a la, aniŋ wo fanaŋ Ala ye a kii kuu le kamma. Pour ɲiŋ kamma ko ka dulaalu fata, ka baa taa. Baa taa. Wo ye a loŋ sisaŋ ka ali dookuwo fo a ye jee, i si a je baa ɲiŋ naata a janjanta, doo taata kara landaŋo, doo taata kara landaŋo la. Wo naata ke la ate kayiroo ti ka taa. Saayiŋ ɲiŋ moo doo fanaŋ fintita, a ko ate be wo ke noo la le. Muna ɲiŋ si ke noo le baŋ kotenke baŋ? Bituŋ wo dulaa de Ala dammaa le ye wo loŋ. Tooɲaa tooɲaa Ala dammaa le ye wo loŋ. Bari i ka a fo doo ye le ko mumkinaat. A si ke noo. Walla mustahillaat. A te ke la noo. Ɲiŋ fuloolu le be jee to. Mumkinaat wa mustahillaat. Ala a ye annabiyomoolu, a ye mu'jizaatoo le dii i la. Niŋ i ye a moyi mu'jizaat, wo loŋ miracle. Niŋ i ye a moyi miracle, wo loŋ ka i ye feŋ ke miŋ ye a loŋ ko moo doo te a ke la noo koteke. Wo loŋ miracle ti. Ala ka wo dii a la annabiyomoolu le la kaatuŋ a ka i kii moolu le kaŋ. A ka i kii minnu kaŋ wolu balanta le. Pour diŋ kamma a ye daliila koyoo yitandi i la. Wo le na Musa a ye dokoo, a ko a ye i la dokoo landi, a ye a landi, dokoo keta saa ti. Musa faŋo ye dokoo miŋ landi, a ko a be bori la a la, a ko a ye ko kana bori, a sika. Nte n na kiilaalu buka bori n na. Niŋ i ye a muta, n be a seyindi la i ka a bota nuŋ dokoyaa to ɲaamiŋ. Kabiriŋ a ye a muta daameŋ doroŋ a keta dokoo ti. Allahu akbar. A ko a ye buloo bula i daboo koto, a buloo ke a daboo koto. A funtindi, a funtindi, a buloo bee koyita a keta nooroo ti. Allahu akbar. A ko a ye ɲiŋ ne mu kaabakuwolu ti n be i kii la miŋ na ka taa Firawuna kaŋ. I ye a je le. A ye ɲiŋ kaabakuwolu dii a la. Isa, alayhi salatu wassalam, Jesus. Ala ye kaabakuwolu dii a la le. Parce que a ka taa moolu miŋ kaŋ, pour ɲiŋ kamma la i si a la kumakaŋolu moyi. Pour ɲiŋ kamma i si laa a la ko Ala la kiilaa le mu, wo le na a ye kaabakuwolu dii a la. Ɲiŋ be wolu kono, niŋ miŋ buloolu, alhikatu miŋ buloolu bakitita teŋ. Niŋ a ye a moosi a ka a fo a ye le kendeyaa Ala la noo kaŋ. Allahu akbar. A buka a fo a ye nte la semboo de. Jesus le ka wo fo. Haa. Kendeyaa Ala la noo kaŋ, buloolu bee si bo bakitiyaa la, a bee ye seyaa ɲaama la. Niŋ i ko Jesus jaŋ, wo le Kuraanoo ka a fo a ye ɲaadii le? I ka a fo a ye le ko Isa. Isa, ok, ŋa continuer. I ye a je le. Niŋ a muruta koteŋ bala jawoo be moolu la. Ate loŋ bakiti, wo le ka bo kuuraŋo le ka bala jawoo, wo le ka ke bakiti ti. Niŋ a be moo la, niŋ a ye baloo moosi, a bee ka kendeyaa le. Niŋ ɲaa mutata, niŋ a ye a buloo laa ɲaa to, a ko a ye kendeyaa Ala la noo kaŋ, a ka kendeyaa le. Niŋ moo be laariŋ, a be faariŋ, niŋ Ala ye dokoo taa, a ye a busa, a ko a ye ko qum bi qudratillah, wuli niŋ Ala la semboo la. Allahu akbar. A si wuli. Ɲiŋ mu kaabakuwo le ti, miŋ ye a loŋ ko Ala ye a dii Isa la, bari wo maŋ a tinna a maŋ ke Ala la joŋo ti. A muruta koteŋ n na annabiyomoo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala ye kaabakuwolu miŋ dii wo la, a siyaata le baake, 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 baake. Ɲiŋ be wolu kono, Alkuraanoo. Niŋ i ye a fo i si jaakali Alkuraanoo. Jee. Alkuraanoo Araabu kaŋ siifaalu meŋ be jee. Foloo foloo i ye a muta nuŋ ko donkililaa le mu, bari Araabu kaŋ siifaalu meŋ be jee. Danko doroŋ ŋa Araabu kaŋo moyi, wo maŋ a tinna i ye Alkuraanoo moyi. Wo maŋ a tinna ko i ye Alkuraanoo. Araabu kaŋo la bundaalu le bi jee, i be wolu bee le noo la, wo koolaa i ye naa Alkuraanoo moyi noo. Noonte Alkuraanoo la moyoo maŋ diyaa. A be a la language kono le, i be kaŋo moyi la le, i be a la balaaga noo la, i be a la sarafoo noo la, i be a la mantiqa noo la, i be a la qiyaasoo loŋ na, i be kumakaŋolu loŋ na jee, Alkuraanoo la maanaalu i be i loŋ na le, waato i si naa a loŋ noo Alkuraanoo mu muŋ ne ti. Ala ye wo dii a la le. Bari a maŋ daŋ a ye wo la de. A ye kaabakuwo dii a la le. A be jamaanoo miŋ kono, wo moolu a ka a fo i ye ko wo jamaa, aniŋ minnu be siiriŋ. I ko janniŋ n be soŋ na i ma, wo kaafiroolu. N lafita le ko, janniŋ n be laa la ite la ko, Ala le ye ite kii naŋ, i ka kumakaŋo miŋ fo tooɲaa loŋ. N be ɲiŋ suutoo miŋ kono, karoo fele a be diyaariŋ. Karoo jindi naŋ baŋ. Niŋ i ye a jindi naŋ, a be santo daamiŋ, n bee ɲaa ye tara a kaŋ. A ye naa fo a ye futa jaŋ. I ye a landi naŋ i bulubaa buloo kono. I ye a landi i bulubaa buloo kono, a ye fara koteke. I ye a tambindi niŋ i kooma la, i ye a sawundi a ye naa a la i maraa buloo kono, telendaŋo miŋ tootuta jee, i ye a wulindi a ye seyi a ye taa santo la, n bee ŋa a je jee, niŋ wo je n si naa soŋ i la. Allahu akbar. A ye arikaŋ fula sali, a ye Ala daani, Ala ye wo ke a ye. Sallallahu alaihi wasallam. Ala ye wo ke a ye, karoo jiita naŋ a naata a farata, a laata a buloo kono. Alqur'aanoo aayoo sooroo bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye a toolaa Suratu Qamar, Ala Taalaa ye diyaamu taa n ɲe jee to ɲiŋ na. A ye a samba naŋ fo a jiita naŋ, fo i ɲaa ye a je, fo a muruta koteŋ, a seyindi a laa maraa buloo kono, a wulindi, a seyita, fo a taata a noota talanteema, i ɲaa ye a je. Bari wo koolaa, kabiriŋ i ye wo je fo ka baŋ, i ko a ye i ɲaalu korotee le, hani wo nte soŋ na a la. Moolu minnu ye a bula a la. Moolu minnu ye a bula a la. I futata dulaa doo to le, a niŋ a la moolu, jii kuwo koleyaata i bulu. Jii kuwo koleyaata i bulu, i maŋ jiyo soto doo. Ndeysaan. A ko i ye jii kuwo le baalu batandi la. Jiyo domandiŋ ne bi jee, a ko m batu, a ye salijiyo muta waatoo miŋ na a pareeta, a ye a buloo yele. A la bulukondiŋolu le keta pompoo ti. Allahu akbar. Jiyo ka naa, miŋ bee bi jee, bee ye miŋ fo i konoo faata. I muruta koteke, i bee ye i la jii keeraŋolu sodi fo a faata, puru i ye naa continuer i ye taa. Kaabakuwo miŋ keta ate, a te baŋ na. Ala la annabiyomoolu, a ka feŋ ne dii i la miŋ ye a loŋ ko wo le mu miracle ti, wo le mu mu'jizaatoolu ti. Bari Ala la moo kendoolu fanaŋ, a ka feŋ dii i la le miŋ mu karaamaatu ti de. I ka a fo le buuɲaa. Wo buuɲaalu fanaŋ, a ye dandulaa soto le, a munta ko niŋ i ko category 1 and 2. Mu'jizaat, Muusa, Ala ye baa fara wolu le ti. Niŋ ko moo te baa fara noo la, haa, a si ke noo ŋa tooɲendiroo ke. Bari niŋ ko moo be baa fara noo la, wo kumakaŋo warata nte daa ti le puru ŋa wo fo, a ye a tara ko annabiyomuyaa daa close-ta le. Allahu akbar. Ala ye annabiyomuyaa daa close le de. Woto saayiŋ niŋ a ye wo ke, aniŋ niŋ moo ye wo ke noo. M maŋ a fo moo te a ke la noo. Bari niŋ moo ye wo ke noo, woto saayiŋ a niŋ Muusa kaaɲanta le ko. A niŋ Muusa kaaɲanta le ko. Kaatu wo ye dokoo taa la, a ye baa fara. Ya Ustaz, n na ɲiŋ jamaanoo kono, i ye a loŋ m be Ala ɲaasilaŋo. Haa, m be wo le fo kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Bari saayiŋ niŋ a tara m be diyaamu la wo fannaa, moo jamaalu fanaŋ bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i ye faŋ ke ɲiŋ Ala lombaalu ye, itolu le ye Ala loŋ ka tambi moolu bee la. Masha Allah. Aniŋ itolu fanaŋ i murunta koteŋ jee ka kumoolu fo moolu ye, comme i ka ɲiŋ miracle miŋ fo, wala mu kuwolu minnu ye a loŋ ko hadamadiŋ doolu te a ke noo la, bari Ala le ye wo londoo taa ka a dii ite la. Wala Ala ye a londoo dii Prophet Musa la ɲaameŋ, aniŋ Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aniŋ prophet doolu fanaŋ. Moo doolu bi jee, i ka i faŋ bula ɲiŋ place-olu to le. I ye muna soto miŋ fo la wolu ye? Aywa, miŋ bi jee doroŋ, wo le mu Allahu tabaraka wa taala, a ko, al-mu'jizati lil anbiya'i wal mursalina. Nte la kiilaalu, wolu le mu ŋa mirakuloolu dii wolu le la. Wal karamati lil awliya'i. N na moolu minnu ye a loŋ wolu le loota nte la kuwo la, ŋa buuɲaa dii wolu le la. Yoo, bari niŋ i ko ŋa buuɲaa dii wolu le la, nte misaali fee, nte kundiŋo, ŋa exemple taa nte la. Nte miŋ be dooyaariŋ jaŋ, m maŋ feŋ noo, i ye a moyi. Nte ŋa naa loo ŋa kuma baa kiliŋ fo doroŋ, miŋ ye a loŋ ko ŋa moolu sondomoolu bee koofundi, puru i ye naa i ye tiliŋ naŋ nte la, i ye a je ko nte le ŋa ɲiŋ kumakaŋ fo, ko m be ɲiŋ ke la noo le. Ko m be ɲiŋ ke la noo le. Haa, niŋ m maŋ naa ke, wo ɲanta ke la nte ye maloo le ti. Niŋ a ye a tara m be a ke la, ŋa a ke doroŋ moolu ye a je, ŋa a ke doroŋ moolu ye a je. Bayiri ŋa a kalamuta le moo kendoolu tambita le minnu ye a loŋ ko wolu ye Ala batu. I ye Ala batu le fo Ala dankuta i la, wolu la haajoo maŋ ke feŋ wo feŋ ti niŋ a maŋ ke Ala ɲinoo dammaa ti. Fo Ala dankuta i la. Ala la wo dankoo le la. Ala ye i danku itolu la ɲaameŋ. Niŋ moo dewuta, i naata itolu kaŋ, i ye i buloo dayi, i ka a fo, ee Ala, wolu buka a fo nte le ye ɲiŋ ke de. Ala, ɲiŋ miŋ naata nte kaŋ teŋ, m maŋ feŋ noo, n si miŋ ke noo, niŋ a maŋ ke ite Ala dammaa ti, m maŋ kuu noo, aduŋ n te feŋ ke la noo, m be n daa la woosii la ite Ala dammaa le. Ɲiŋ na ɲiŋ haajoo, i ye a jaara n ye a ye. Allahu akbar. Aduŋ niŋ wo taa keta, a jaarata, wo buka taa loo a fo nte le ye ɲiŋ ke de. Niŋ i ye a fo a ye, a ka a fo le Ala. Niŋ i ye a fo a ye, a ka a fo le ko Ala. A buka a fo a faŋo de. Wo le mu Ala la moo kendoolu ti. Yoo, exemple niŋ nte loota n ko. Misaaloo to n ko, Musa, nte m be miŋ ke la, nte mu moori baa le ti. I ye a je le. Nte le be ɲiŋ ke la. M maŋ a fo n ka moo le teeliŋ jaŋ. Wallahi, Ala ye n na ŋaniyoo loŋ ne. M maŋ tara a ke kaŋ puru ka moo tiɲaa. Bari bii jamaanoo la a koleyaata baake le. Niŋ i siita i ka kumakaŋo doolu moyi, i kijoo ka fara. Niŋ i siita i ka kumakaŋo doolu moyi, i ka jaakali. Moo doolu ka kuwolu faŋo tariyandi ɲaamiŋ, i ka a fo niŋ i ye a ke teŋ doroŋ saayiŋ saayiŋ a be ke teŋ. Hani Ala faŋo i buka a niiboo jee to. Allahu akbar. Adamadiŋ maŋ feŋ noo fo Ala. I buka a fo inshallah. Haa. Doolu buka a fo faŋ. Bari miŋ kummaayaata jee doroŋ, moo ye sila Ala la. I be miŋ wo miŋ ke la, i ye a fo ko, Haa, m be ɲiŋ miŋ ke kaŋ de, Ala la semboo niŋ a la noo, m be jikiriŋ ko niŋ ŋa Ala daani, Ala be ɲiŋ ke la le. Nuŋ to alifaa kendoolu ka a ke teŋ ne. N ka minnu toolu laa, n ka a fo i ye ko n na moo, n na waliyolu. Niŋ i ye a moyi waliyu, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ i be biisiiriŋ Ala la kuwo le kunna. Wolu la haajoo bee mu ɲiŋ ne ti Ala la kuwo le kunna. Bari naafuloo ye a tinna nte ŋa haaɲi. Ŋa naafuloo le je ite bulu. M be suulariŋ wo naafuloo le la ite buloo kono. Ŋa duŋ ŋa a loŋ ko ite la problème mu ɲiŋ feŋ kaari le, n ko i ye ko wo sooneyaata nte bulu. Wo baŋ, n si a ke saayiŋ, n si feŋ ke faŋ miŋ tambita ɲiŋ na. Allahu akbar. I ye a loŋ saayiŋ wo to, Ala ɲaasilaŋo dooyaata le, n ka miŋ ne ɲini jee, n ka naafuloo le ɲini jee to. Wo to, Ala ɲaasilaŋo, Ala Taalaa ka ɲiŋ ne fo n ye ko, ittaqullaha mastata'tum. Ali sila Ala la fo ali semboo danta daameŋ ali si miŋ ke noo Ala ɲaasilaŋo la. Haa, moo miŋ maŋ sila Ala Taalaa la, niŋ i niŋ Ala benta luŋo miŋ na, ite maarii ka kuu wo kuu ke, niŋ i ye moo le tapaleyaa, i be a yitandi la le wo luŋ. I be nimisa la le. Ala Taalaa ko, yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, luŋo miŋ na tooɲentuŋo, ite miŋ ye moolu tooɲee, i ye tapaleyaa ke, i ye i buloo niŋ yiroo siti, i be i bulu fuloo ke la i daa kono. Bulukondiŋ fuloo ke la i daa kono, i ye a kiŋ, fo i ye i bulukondiŋolu kuntu, i maŋ a kalamuta nimisoo kamma la. Allahu akbar. Kaatu muŋ ne mu, ite ye feŋ ne fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Ite ye feŋ ne fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka ke. Wo to adamadiŋo ɲanta sila la Ala la dammaa. Niŋ Ala ɲaasilaŋo dunta sondomoo kono, i be hakiloo tu la Ala to le. Niŋ Ala ɲaasilaŋo dunta sondomoo kono, i be hakiloo tu la Ala to le. I be kumakaŋo miŋ fo la, aniŋ i be kumakaŋo miŋ baara la, i be miŋ fo la, aniŋ i be miŋ baara la, i be sila la Ala la jee le. Wo to adamadiŋo ɲanta sila la Ala la le, i ke kuwo to, aniŋ i fo kumoo to, i ye a je le. Aniŋ i feŋ wo feŋ daal, i be kuu wo kuu ke la doroŋ Ala niiboo jee. Saayiŋ moo i be haaɲi la ɲaadi le Ala la, bari ko Ala mu, i ye a tentu, a be i ye le, i maŋ a tentu, a be a noo to le. Saayiŋ hadamadiŋo si haaɲi noo ɲaadi le Ala la? Wo le mu a ko i kana miŋ ke doroŋ, i ye tawu i ye a ke. A ko i ko kana moolu nakari. I ye tawu i ye moolu nakari. Wo le ko i haaɲita a la le. I haaɲita a la le. A ko i kana suuɲaaroo ke. I ye suuɲaaroo ke. A ko i kana jeenoo ke. I ye jeenoo ke. A ko i kana faniyaa fo. I ye faniyaa fo. Ite te miŋ ke la noo, ate Ala la palaasoo la, i ye i faŋ ke wo palaasoo ti. I ye a tooɲee le. Adamadiŋo si ke ɲaa wo ɲaa ɲaama, i kana i faŋ samba fo i ye i faŋ futandi Ala la palaasoo to. Wo mu ate dammaa le taa ti, wo le ye a tinna a ko al-kibriya'u rida'ullah. Waroo. Wo mu nte Ala la dondikoo le ti. Nte Ala le ka wo dondi ka baa duŋ. Haa. Moo miŋ ye a duŋ, naza'a, n be a wura la i bala le. Niŋ i ye n na wo dondi ka baa duŋ, n na waroo dondi ka baa, ite ye wo duŋ. I ka a yitandi ko i faŋ wara. A ko n si a wafati i bala, i kenseŋo ye loo. Allahu akbar. N si a wura i bala, i kenseŋo ye loo. Wo le mu ɲiŋ ti i ye tara dooyaa kono. Biriŋ duniyaa, i ye tara dooyaa kono fo laakira looluŋo la. Wo to adamadiŋo be kuu wo kuu la, niŋ i ye Ala ɲaasilaŋo soto, i be kumakaŋ wo kumakaŋ fo la, a be ke la kumakaŋ kendoo le ti. Niŋ i ye Ala ɲaasilaŋo soto, i be baaroolu miŋ ke la, a be ke la baara kendoo le ti. Niŋ i ye Ala ɲaasilaŋo soto, i be i la saliwaatoolu kanta noo la le. Niŋ i ye Ala ɲaasilaŋo soto, Ala la yaamari kuwolu i be a kata la le, i be bula la wolu noo kaŋ. A doo be a to niŋ i maŋ a bee ke noo hadamadiŋyaa la na, alhikatu naasoo kamma la. Bari niŋ 10 ne mu, a dooyaata ɲaa wo ɲaa seyoo i be wo ke la le. Niŋ i ye Ala ɲaasilaŋo soto. Ok, Ustaz, bii ŋa a muna bii moo jamaa karanta, niŋ a naata ka sila Ala la, aniŋ i ɲaŋ ka sila Ala la ɲaamiŋ. Ustaz ye kumakaŋo foloo meŋ na, a ko janniŋ i be sila la Ala la, a ko i ɲaŋ ka a loŋ ne, walla janniŋ i be sila la feŋo la foloo, i ɲaŋ ka wo feŋo ɲiŋ loŋ ne. Wo feŋo ɲiŋ niŋ i maŋ a loŋ, i be sila la a la ɲaamiŋ, i te a loŋ noo la. Bari niŋ i ko ka sila, a maŋ komi i baamaa ye i buutee, walla i faamaa, walla i leti kesolu ye i bayi, walla i ye kuu doo ke, i ye sila wo maarii la, hani de. Ɲiŋ sila doo, aniŋ ka sila moolu la, wolu ye différence soto le. Niŋ i lafita ka sila Ala la, Ala ye i yaamari miŋ na, a ko i ye miŋ bula, niŋ i ye wo bula doroŋ, that means i silata a la le. But niŋ a ko i ye miŋ bula, i ye wo ke, wo le ɲiŋ ti ko ite haaɲinta a la le, anduŋ wo punishment o ɲiŋ, Ala be a loo la i kaŋ duniyaa jaŋ ne, fo janniŋ i be futa la alkiyaama. Example. Example. Niŋ samaa kono siita. Ntolu bi jaŋ. Niŋ saŋo ŋalasita teŋ, n ka bori le foloo ŋa duŋ buŋolu kono. Allahu akbar. Kodi? I ka sila le fo i baloo kono. I baloo kono, a daa maŋ kuma foloo, a ŋalasita le dammaa. Duniyaa ntolu faŋolu ka jooraŋo miŋ daa, Ala maŋ tanka la. Niŋ keloo be bankoolu miŋ kaŋ, niŋ kidoo kumata pum. Moo wo moo ka, i ka bori muntoo le, i ka duŋ buŋolu le kono, walla ka maabo dulaa le to daamiŋ ye a loŋ ko i silata kesoo kana i maa. Niŋ foɲobaalu be fee kaŋ, N niŋ boroolu ka muntoo le waleŋ, n ka taa duŋ n na buŋo le kono, Ala se wo buŋo faŋo bee sika noo. Don't forget to subscribe, like and share. Bentinjang nin VM, VM International, yeah. Niŋ ali lafita kuma kendoolu soto la, ali ye VM jiibee, kana fo moo kooma. Please don't forget to subscribe, like and share our videos.